Bize bu projenin genel çerçevesinden ve projede yapılan işlerden bahseder misiniz? Bu proje Orman Genel Müdürlüğü'nün Yozgat ilinde hayata geçirmiş olduğu Eş Havza Rehabilitasyon Projesi kapsamında gerçekleştirildi. Proje dahilinde firmamız tarafından 7 adet gözlem istasyonu kurulmuştur. Proje kapsamında kurulan 2 istasyon havzanın üst bölgesinde yağan yağış miktarını ve meteorolojik parametreleri ölçerken havzanın alt kısmında kurduğumuz 5 istasyon ise bu yağan yağışlarla beraber nehirlerde oluşan su akışlarını ve bu nehirlerdeki suyun kalite değerlerini ölçmektedir. Bu istasyonlar 2024 Aralık ayı itibariyle kurulmuş olup kaydettiği verileri yaklaşık 1,5 senelik süre zarfında oluşturmuş ve gerekli yazılımlar aracılığıyla aktarımını gerçekleştirmiştir. Kurulan istasyonlar anlık ve çevrim içi olarak çalışmaya devam etmektedir. Kurulan gözlem istasyonları sayesinde Orman Genel Müdürlüğü'nün ilgili mühendisleri ve ilgili teknikerleri sahaya gitmeye gerek duymadan uzaktan mobil uygulamalar sayesinde buradaki istasyonların verilerine ulaşabilmekte ve geriye dönük veri kayıtları alabilmektedir. Bu projede kullanılan teknolojik ürünler hakkında bilgi verebilir misiniz? Tabii ki havzanın üst noktasında kurulan 2 adet meteorolojik gözlem istasyonumuzda All-in-One dediğimiz meteoroloji sensörü sayesinde rüzgar hızı, rüzgar yönü, hava sıcaklığı, hava nemi, daha sonrasında atmosfer basıncı, toz konsantrasyonu ve solar radyasyon parametrelerini ölçebilmekteyiz. Aynı zamanda kendi üretimimiz olan yağış sensörümüz de bu meteoroloji istasyonunda yer almakta. Ve bu sayılan parametrelerin tamamı tek bir istasyondan ölçülmekte. Bunun dışında havzanın alt bölgesinde yer alan hidrometrik ölçüm istasyonlarında ise açık kanal debimetre diye tabir ettiğimiz radar sensörüyle çalışan suyun seviyesini, hızını ve anlık debi miktarını ölçen bir sensörümüz yer almakta. Bu değerleri ölçebiliyoruz. Aynı zamanda burada yer alan su kalitesi sensörü sayesinde de suyun bulanıklık, turbidity değerini, sıcaklığını ve suyun tuzunu ölçebiliyoruz. Ayrıca bütün istasyonlarımızda kendi üretimimiz olan endüstriyel panel PC Prolog cihazımız yer almakta ve aynı zamanda bütün istasyonlarımızda 2 adet güvenlik kamerası yer almaktadır. Bu güvenlik kameraları sayesinde istasyona olası ulaşım sağlayan 2 yönden de güvenlik görüntüleri alınabilmektedir. Dolayısıyla 360 derecelik bir görüntü kurduğumuz 7 adet istasyonda sürekli takip edilmektedir. Prolog cihazınızın özelliklerinden ve fark oluşturan yönlerinden bahseder misiniz? Prolog, endüstriyel veri kayıt ve otomasyon cihazımız firmamızın geçmiş tecrübelerden elde ettiği bilgi birikimi ile tasarlanmış ve bütün ihtiyaçları tek bir ünitede birleştirmiş yerli bir üründür. Günümüz teknolojilerinde All-in-One diye tabir ettiğimiz bütün ihtiyaçları tek bir cihaz altında toplamak yaygınlaşmış bir teknolojidir. Firmamızda bu gelişen teknolojiyi kendi alanına uygulayarak, yani hidroloji ve meteoroloji alanına uygulayarak eskiden beri kurmuş olduğumuz veri kayıt ünitelerini, haberleşme ünitelerini, radyo frekans haberleşme ünitelerini, otomasyon ünitelerinin tamamını tek bir cihazda toplamıştır. Prolog cihazımız 5 ayrı modülden oluşmaktadır. Bunlardan bir tanesi ekran ve yönetim modülü, yani kullanıcının kullandığı modül kısmı. Diğeri içerisinde yer alan otomasyon modülü, sensör kayıt modülü. Bunlar ikisi bir modül olarak yer almakta. Diğer bir modülü haberleşme modülü. Bu haberleşme modülü sayesinde GSM bir haberleşme mi olacak, radyo frekans üzerinden bir haberleşme mi olacak, Wi-Fi veya Bluetooth mu kullanacağız? Bunları yer aldığı bir modül. Diğer modülümüz ise enerji modülüdür. Bu enerji modülü de sistemin içerisinde UPS gibi çalışmasını sağlayan bir modüldür. Sistemde yer alacak olası veri kayıplarında, olası enerji kayıplarında bu UPS sistemi devreye girerek sistemi aktif tutmaktadır. Ürünün modüler olması sayesinde müşteri taleplerine göre oldukça hızlı entegrasyon seçeneklerimiz yer alıyor. Örneğin müşterilerimiz 5 inç, 7 inç, 10 inç büyüklüklerde farklı ekranları talep etmeleri durumunda sadece ekran modülünü değiştirerek bu değişiklikleri yapabiliyoruz. Örneğin müşteri ürünümüzü ekransız talep edip içerisindeki ekranla ulaşması gereken bilgileri mobil aygıtına kablosuz bir haberleşme ile aktarabilir. Ya da fabrika ortamında çok daha büyük bir ekranda 55 inç ve üzeri bir ekrana da bu görüntüleri yansıtıp cihazlarını takip edebilir. Benzer şekilde haberleşme modülünde de müşterinin hali hazırda bir Wi-Fi altyapısı varsa sadece Wi-Fi haberleşmesini seçip ekstradan başka bir maliyete girmeden entegrasyon yapabiliyorken, örneğin sahada bunlar kurulacaksa ve sahada radyo frekans modem kullanılarak bir istasyon
etrafında başka istasyonlara veri alınabilecekse o şekilde kurgulanabilmekteyiz. Aynı zamanda içerisine bir sim kart takıp içerisindeki GSM, GPRS modem aracılığıyla internetin çalıştığı her yerden istasyonlarımızı aktif olarak geliştirebilmekteyiz. Bunun dışında örneğin müşteri halihazırda bir otomasyon sistemi var ve de halihazırda bir entegrasyon yapmak istediği bir yer var. Sistem zaten çok fazla sayıda giriş ve çıkışlara sahiptir ama bunların yetmemesi durumunda ek modüller bağlayarak çok daha fazla sayıda sensörü ve otomasyon sistemini yine bir modüler yapısı sayesinde çalıştırabilmekteyiz. Benzer şekildeki bir entegrasyon UPS sistemi tarafında da yapılabilmekte. Cihazın içerisindeki dahili bataryası, müşterinin talepleri doğrultusunda daha büyük bir batarya ya da daha ufak bir batarya olarak tasarlanabilmekte. Bunların tamamının yetmesi durumunda harici bir UPS sistemiyle de entegre olabilmektedir. Dolayısıyla sistemde kurguladığımız 5 farklı modül, müşteri talepleri doğrultusunda her biri ayrı ayrı olmak üzere farklı ihtiyaçlar doğrultusunda entegrasyon yapılabilmektedir. Özetlemek gerekirse Prolog cihazı bütün ihtiyaçları tek bir cihazda toplamış, endüstriyel normlarda tasarlanmış, kompakt bir endüstriyel bilgisayar olarak tanımlanabilir. Bu projede kullanılan ürünlerin donanım ve yazılım geliştirmesi tamamen Aquadata'ya mı ait? Projede kullanılan ürünlerin hangileri ülkemize ait yerli ürünlerdir? Bu projede kullanılan donanımların yerli ve milli olanlarını özetlemek gerekirse, birincisi ve en önemlisi sistemde kullanılan endüstriyel panel PC Prolog cihazı tamamen firmamıza ait yerli ve milli bir cihazdır. İkincisi meteoroloji istasyonunda yer alan, üst havzada yer alan istasyondaki ısıtıcılı tip yağış ölçer sensörü tamamen firmamıza ait yerli ve milli bir cihazdır. Üçüncüsü alt havzadaki hidrometrik ölçüm istasyonunda yer alan suyun seviyesini, sıcaklığını ve tuzluluğunu ölçen sensör gene firmamıza ait yerli ve milli bir cihazdır. Bunun dışında sistemde yer alan enerji kaynağı, akü, lityum iyon bataryalar, güneş paneli bunlar da gene ülkemizde üretilen yerli ve milli ürünlerdir. Sistemde kullanılan sadece bulanıklık sensörü ve radar tipi debi ölçüm sensörü yurt dışından ithal edilen sensörlerdir. Gene benzer şekilde all-in-one meteoroloji sensörü de yurt dışından tedarik edilmiş ithal bir sensördür. Bunun dışındaki bütün sistemler yerli ve milli olarak üretilmiş, sahada uygulanmış sistemlerdir. Benzer şekilde sistemin tamamlayıcısı ve kullanılması için şart olan yazılımlar yine aynı şekilde firmamızın mühendisleri tarafından yazılmış, %100 firmamıza ait olan yerli ve milli yazılımlardır. Sistemde kullandığımız yazılımın daha detaylı teknik açıklaması, gösterimi, sunumu firmamızın Ar-Ge'deki Yazılım İşleri Müdürü Melih Kütük Bey tarafından tarafınıza sunulacaktır. Bu projede kullanılan ve Aquadata'ya ait yerli ve milli yazılımları özetler misiniz? Tabii ki 3 ana kategoriye ayırabiliriz. Birinci olarak Prolog üzerine çalışan ana yazılım yani gömülü yazılımdır. Bu yazılım sensörler, kamera ve diğer ekipmanların birbirleriyle iletişimini ve sensörlerden gelen verilerin kaydını sağlar. İkinci olarak mobil ve desktop uygulamalar. Bu uygulamalar kullanıcının cihazı izlemesini ve yönetmesini sağlayan arayüz yazılımlarıdır. Esnek yapıları sayesinde birden farklı platformda çalışabilirler. Android, iOS, Windows ve Linux platformlarında çalışabilirler. Üçüncü olarak Web Cloud yazılımları, web sunucu üzerine çalışan bir yazılımdır. Temel amacı cihaz üzerinde kaydedilen verilerin bir veri tabanına veya sunucu üzerinde yedeklenmesini sağlamaktadır. Ayrıyeten ikinci bir uygulamaya gerek kalmadan doğrudan web tarayıcısı üzerinden verilerin izlenmesi, cihazların yönetilmesini sağlayabilmektedir. Projenin kullanıcıları yazılım üzerinden neleri görebiliyor, hangi işlemleri yapabiliyor? Özetler misiniz? Anlık ve geçmiş verilerin takibi yapılabilir. Veriler grafik ve Excel formatında çıktı alınabilir. Cihaza bağlı kameralar izlenebilir. Video kaydı alınabilir. Alarm durumlarında otomatik olarak oluşturulan videoların takibi, resimlerin takibi yapılabilir. Veri kaydı, sensör tanımları ve alarm parametreleri yönetilebilir. Alarm durumunda kullanıcının hangi yöntemlerle uyarılacağı belirlenebilir. Tüm bunların uygulama üzerinde nasıl yapıldığını gelin birlikte bakalım. Şu anda Aquadata Prolog uygulamasını açtık. İstasyonlara erişmek için bu uygulamayı kullanacağız. İstenirse iOS ve Android cihazlardan da bu uygulamayı kullanabiliriz. Bu aşamada istasyona hangi metotla bağlanacağımızı seçmemiz gerekiyor. Burada 3 ayrı seçenek var. Birincisi doğrudan IP adresini, erişim bilgilerini bildiğiniz istasyon üzerinden. İkincisi daha önceden listenize eklediğiniz istasyonları kısa yol olarak erişebilirsiniz. Üçüncü olarak da cihazın başında, doğrudan istasyonun başındayken Wi-Fi bağlantısıyla cihaza erişebilirsiniz.
Bu aşamada IP ile istasyon yönetimini gösterelim. Açılan ekranda istasyona ait erişim ve kimlik bilgileriyle güvenli şekilde giriş yaparak ana ekrana ulaşıyoruz. Ana ekranda istasyona ait tüm kritik bilgileri tek bir panel üzerinden izleyebiliyoruz. İstasyon kimlik bilgileri, anlık konum verileri, SIM kart GSM numarası, kayıt durumunun aktif ya da pasif olduğu bilgisi kullanıcıya sunulur. Kullanıcı tarafında önceden tanımlanan alarm limitleri, aktiflik durumu anlık olarak görüntülenebilir. Bununla birlikte istasyona bağlı sensörlerden alınan son veriler, okuma zamanları, olası hata durumları ve ham veri çıktıları detaylı bir şekilde izlenebilir. Anlık veri alanlarına erişildiğinde ilgili sensörlerin gün içerisinde maksimum ve minimum değerleri, veri kayıt aralıkları ve kullanılan kayıt yöntemleri hakkında bilgi sağlanır. Ayrıca Prolog veri kaydedici ünitesi üzerinde bulunan SD kart, dahili hafıza doluluk oranları, GSM sinyal kalitesi, batarya ve harici akü voltaj değerleriyle doluluk durumları kullanıcıya aktarılır. Sistem durum takibi kapsamında güneş panelinin bağlantı durumu, pano kapağının açık ya da kapalı bilgisi ve en son açılma zamanında izlenebilmektedir. Soldaki menü ile diğer ekranlara erişilir. Veri ve grafik ekranı üzerinden istasyonda kayıt altına alınan tüm veriler detaylı olarak analiz edilebilir. Kullanıcılar zaman bazlı grafiklerle ölçümleri inceleyebilir ve ihtiyaç duyulması halinde verileri Excel formatında raporlayarak dışarı aktarabilir. Canlı yayın ekranı üzerinde istasyona bağlı kameraların görüntüleri anlık olarak izlenebilir. Kullanıcılar sahadaki durumu gerçek zamanlı takip edebilir. Gerekli durumlarda hızlı ve doğru müdahale imkanını elde eder. Galeri ekranı üzerinden alarm durumlarında otomatik olarak kaydedilen görüntüler izlenebilir ve indirilebilir. Ayrıca kullanıcılar ihtiyaç duydukları anlarda manuel olarak video ve fotoğraf kaydı alarak sahadaki verileri anlık olarak arşivleyebilirler. Sistem girişleri ekranı üzerinden istasyon üzerinde gerçekleştirilen tüm işlemlere ait kayıtlar izlenebilir. Yapılan ayar değişiklikleri, pano kapağı açıldığında otomatik olarak alınan fotoğraflar ve benzeri olaylar detaylı şekilde görüntülenerek sistem geçmişi takip edilebilir. Yunus Emre Bey, son olarak Aquadata'yı bu alanda farklı kılan en önemli unsurlar sizce nelerdir? Biz Aquadata Elektronik olarak 25 yılı aşkın bir bilgi birikimimizle hidroloji, meteoroloji, hidrojeoloji ve tarımsal otomasyon alanlarında endüstriyel, yerli ve milli cihazlar tasarlayan ve bunları sahaya uygulayan bir firmayız. Ülkemizde özellikle hidrometrik elektronik ölçüm ekipmanlarının kullanımının yaygınlaştığı 1980'lerin sonu ve 1990'ların başını düşündüğümüzde şirketimiz aile şirketinden almış olduğu bilgi birikimi ve tecrübesiyle daha o tarihlerden itibaren sektörün ihtiyaçlarını bilerek doğrudan sektörün taleplerine uygun cihazlar tasarlamaktadır. Bu bağlamda firmamızın en büyük avantajı geçmişten aldığı bilgi birikim ve know-how diyebilirim. Aquadata'yı farklı kılan bir diğer önemli unsur ise Ar-Ge kütüphanemiz diyebilirim. Aquadata bünyesinde 20 farklı üründe yerli ve milli cihazlarımız yer almaktadır. Bunların donanım ve yazılım tasarımları firmamız tarafından yapılmaktadır. Benzer şekilde firmamız Türkiye'de sensör üretimi yapabilen ender firmalardan bir tanesidir. Firmamız hidrostatik su kalite seviye sensörü üretiminde dünyada 5. ve ülkemizde ise patentli tek yerli üreticidir. Aquadata Elektronik ülkemizin dışa bağımlılığını hidroloji, meteoroloji ve hidrojeoloji ve aynı zamanda tarımsal otomasyon alanlarında önemli ölçüde azaltırken benzer şekilde her geçen yıl arttırmış olduğu ihracatlar sayesinde de ülkemize ek gelir sağlamaktadır. Özetlemek gerekirse Aquadata Elektronik bir aile şirketi olarak 25 yılı aşkın bir süredir hidroloji, meteoroloji ve hidrojeoloji alanında ülkemizin milli teknoloji hamlesine katkı sağlamış ve bundan sonra da katkı sağlamaya elinden gelen bütün gayretiyle devam edecektir. Bizim projemizi ve sunumumuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz.